Nkosi ke isikelele ukufunda kwezwi layo. Jesus. Ngoku kude kuse emaphakathini. Ndingumzala msondwana. Jesus. Osindisiweyo, ndasindiswa, ndiyasindiswa, ndisaya kusindiswa. Jesus. Ngobabalo lweNkosi. Amen. Mna namhlanje mayibonge iNkosi, besenditshilo ndiziva ndiwongeke kakhulu. Jesus. Ukuhanjelwa mayibonge iNkosi ngamadoda kaThixo. Jesus. Aphethe izinto ezinkulu zikaThixo. Hallelujah. Praise God. Kuthiwa apha sizokhunjuzwa namhlanje ukuba kanene singobani. Hallelujah. Kubalulekile mayibonge iNkosi ukuhlalihlale uzikhumbule ukuba kanene ndingubani. Hallelujah. Uyawuthi isahleliwe ngelinye ixesha ukuncokolwa umntu ezithutha ethi mna ndingumtshawe mna, mna azitsho ke, azitsho utuku ungconde. Haleluya. Ubona ukuthi xa umjonga nalapha ebusweni njengoba ezithutha nje, ubona usemihlalini ngenxa yoba uyazikhumbuza, uyazilanda uba yena ungubani kahle kahle. Kubalulekile ke nalapha enkosini ngokuba sihlalihlale sizikhumbule kuba singobani. Haleluya. Ngenxa yoba i-identity yomntu yiyona nto ibaluleke kakhulu. Ukhona utata ondikhulisileyo apha ezwini. Praise God. Uthi xa engqina engekasindiswa, kweli xesha loba ezawusindiswa wayecinga uzibulala. Wayeseyazi nendlela imini awayezawushayisisa ngemoto ngayo apha eCamps-Bay, qonda uba uzawuma endleleni kwezaa cabs zibhanje kwiimoto zihamba, zizawuthi ufuneka xa ithi gqi, ithi gqi imthathe, ngenxa yoba edinwe kukudla ubomi. Praise God. Wathi xa efika kule ndawo ebeyiplanile esazimbambatha, wafumana uba incwadi yesazisi akayiphethanga. Kwafika ingqondo ethi kuye, khona uba nditshayiswe le moto apha ndakwaziwa ngubani uba ndingubani waphi. Ngoko mayibonga iNkosi, wajika wathi ndizawuza xa ndine-ID, ndiphethe isazisi sam, ukwenzela uba noba ndifile apha ze ndaziwe, ukwenzela uba ndizawubekwa emangcwabeni obawomkhulu. Praise God. Jesus. Kanti licebo likaThixo yoba mayibonga iNkosi efuna ukumsindisa. Hallelujah. Uba esanenjongo ngobomi bakhe nokuze ashumayele ivangeli. Hallelujah. Mayibonga iNkosi kude uzuzeke neligaxa limi phambi kwenu. Hallelujah. Siyambonga ke uThixo onjalo. Hallelujah. Praise God. Ngoku namhlanje kuthiwa nina baba ningumfundisi uligalo bezawuthi zibetha besifubeni uthi. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Bezawuthi yithi mna Amen. ndisisizukulwane Ndisisizukulwane esinyuliweyo. Bazalwane, asiphumanga ehlabathini Amen. kuba sithanda. Jesus. Akukho namnye uthandayo ukuba lapha. Praise God. Kodwa mayibonga iNkosi, senzelwa inceba nguThixo. Amen. Uthi uYesu xa eyicacisa kwenye indawo, akukho namnye uzayo kum engathanga ubawo amtsale. Praise God. Loo nto ithetha ukuthi solulelwa isandla nguThixo ukungqina loo nto bakhona abantakwenu, bakhona abantu abathandayo, izihlobo nezalamane zakho. Bathi xa uzijongile uqondwa ingathi lo angasindiswa, kodwa abasindiswa. Uba ngathi kuwe madoda, kodwa mani ingathi ningathi ke nathatha uye bathi ntoni. Jesus. Ulahle kwawena, ulahlekile, sifuna ubuye. Ubuqobo aba bantu ndiyabarhalela aba bazova le ncasa ndiyivayo. Hey. Kodwa ingxaki abenzelwanga nceba. Jesus. Abenyulwanga. Uthi ke le ntombi, nina nisisizukulwane. Esinyuliweyo. Amen. So kufuneka siyazi uba phakathi kwesi sizukulwana esigoso, itsho ivesi apha, mayibonga inkosi, senyulwe phakathi kwesizukulwana esigoso, kodwa uThixo Jesus. Mhlawumbi nomamakho, utatakho, bakhona abantu abanomama notata ababathandayo. Halleluya. Amen. Abakhetha siba mntanam, animzame ngezandla basana. Jesus. Niyambona uba wehlukile, unethokoza. Jesus. Akafani, mhle kuni nonke abuye. Hallelujah. Isikolo kodwa mnakade gqithi. Amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. Uyesu akusikelele. Amen. Vele umama ke ngqina ukuthi nditye imali yakhe, ndigijima unyanisile. Jesus. Haleluya. Amen. Nditya ndibe nentloni imali yomntana. Jesus. My God. Amen. Amen. Njengoba abazali bekhala abantwana. Ngabantwana. Nditya ndibe nentloni. Amen. Ngoba ye kodwa hayi, ndinentloni. Andiyisulela apha entloko. Ndiva zikhona iintlona yale encinci. Nkosi mntanam, uYesu akusikelele. Hey, kakhulu tata. Praise God. Amen. Hallelujah. Apho ndisakhona Jesus. zange ndikukhethe. Hallelujah. Ndithi noba mayibonge inkosi, unabazali, bakhona abantu ababathandayo abazali babo. Haleluya. Abanye zange bakwazi ubathanda ngexesha bephilile. Abazali babo, ufumana umzali wasokola wayosweleka ebulawa yindlala. Umntana ephangela kunzima nge-10 kg lekamini. Eya kumzali. Haleluya. Kodwa ke ndiyabona uba akupheli ngenxa yoba uyubona uba bayabathanda xa sebefile. Jesus. Praise God. Uhluleke kumthanda ngexesha ephila, ayomthanda nini na sengasekho. Hale mhla kuthi uwile, athi nobe beseJoburg engakuyi iminyaka esidla imali phaa. Haleluya. Abuye athi umama, mama ngcwatywa ngebhokisi ye-900, umama uzamthengela i-casket. Nyhani mayibonga inkosi, ubone kume, mayibonga ukuthi usawuthi yiMercedes le nantsi. Yo. Ngenxa yoba umzali wakho utheni na? Uyamthanda. Praise God. Into enayo andazi ke noba is not a little bit too late na, kodwa uyamthanda. Jesus. Praise God. Ndizama ukuthi Hallelujah. mayibonga inkosi, kuyashiyana nje ixesha lokumthanda, noba umthanda kangakanani. Into endifuna ukukuxelela yona, akakukhethanga. Uxolo nyana, amen. Sike saya kwenye indawo, mayibonga inkosi, nonyana, safika phaa. Wathi omnye umama phaa, "Heyi, bangumntu omnye aba." Sihlele tafula, wathi bangumntu Jesus. omnye aba. Amen. Babini, haleluya. Praise God. Nam ndaqonda bendaziqombi noba ndifana sendiva, mayibonga inkosi. Wayiphinda lo mama, ngumntu omhlophe. Hallelujah. Waphinda waphinde wabuya wathi, "Hayi mani, bangumntu omnye, ifoto yomntu omnye." Ndaqonda ingaba sifana lo mhlophe, kodwa zange ndikhethe. Hallelujah. Haleluya. So ndiba ne-worry ke ngoku umntu athande umntu ukugqitha uThixo, ngenxa yoba esithi ngumzali wam, abe lo mntu engazange akhethe nokhetho. Noba bendinikwa irhembe ezengafani nam yomntwana, bendizawuthi enkosi Thixo. Praise God, nesi sipho ondinike sona. Hallelujah. Kodwa uThixo uthi welewele apha, nina nesisizukulwana esinyuliweyo. Jesus. UThixo ukukhethile. Amen. Ukunyule phakathi kwezinye intokazi. Hallelujah. Ukunyule phakathi kwabanye oomama, ukunyule phakathi kwabanye abafana, wakunyula phakathi kwabanye amadoda. Praise God. Wakunyula phakathi kwabo, uThixo wakhetha wena. It means you are special kuThixo. Haleluya. Abanye bakhanyelwa ngoomama babo, uzibamba awukho special kumzali. Praise God. Hey. Ade sawuvela indoda, mayibona inkosi, ibifuna umntana oyinkwenkwe, kuvela intombi, athi, "Hayi, ayingowam laa mntana." Praise God. Haleluya. Hallelujah. Njalo. Abanye oomama ebefuna nantani, oomama badla ngothanda amakhwenkwe nawo, athi naye ebefuna inkwenkwe, kuvela intombi, amshiye kwakweso sibhedlele, athi, "Hayi suka," amdampe pha, amshiye. Amen. Uba ngentlalo akakhange abone kwesaa sipili soogqirha, amdampe eplastikini aye kwabagqirha, ooDr Tom. Akhawuleze, mayibonge iNkosi, bamkhulule kwangoko, amsongele eplastikini, ayomlahla, amen. Aphinde abuye ayokhangela omnye. Ngenxa yoba noba bayakhulelwa babalahle, hayi, ibiyi-mistake. Xa ebuya kulaa mistake, uphinde, mayibonge iNkosi.